Diphu along rat ameipi along akehai Dorsing Ronghang rat aphan kalili kalanglang meme heno nonam lapen nelitum aphan nangkasorsa, nelitum aphan det kali. Kaprek kaprek asong aphan kasorsa pen jenglo koson penang alam dolo lasi. Halabangso lam voi pipi aphrang. Lam voi pipi aphrang neli ethe alam rat aphan pachini kangtung lapen rat aphan karju kangtung. Dorsing Ronghang komatlo? Alangli ke inut MLA. Jong inut MLA pulo tangte, MLA pulote alangli ke Assam along assembly along mate halaso kachingvai ahem along hadak kangnidun along mate kachingvai ke along kedodun along mate kachingvaidun along aron atang tangka maha pen chenglok isi adet keraiji mate Assam kangpi keraiji along aron kacheparai ahem along kangnidun along inut abang pulo akehai Dorsing Ronghang ke. Pulo pulo tangte pini arni ilitum council pen Karbi Anglong along dak ilitum land alienation file do. Ilitum dak paragraph 2 sub paragraph do conduct of election bill pen chenglok kaprek kaprek ilitum lapuson a bill dolo. Pulo tangte halabangso a bill jingthang lok ke halabangso article 163 do pu alanglitum ningje bomlo. Alangtum nangchet rat aphan pachini bomlo article 163 do pulo tangte halaso article 163 kapakroi nangji ke nanglitum si pakroi nangpo ke ante. Nanglitum si keklem nangji abang lo ke. Nanglitum si kachingki chethan, nanglitum politically pressure kipi ke lake nanglitum si pipo ke ante. Nanglitum si assembly aron atang kacheparai ahem along jongsi nanglitum jongsi dodun long pulo tangte nanglitum si angton kadak kapa Karbi Anglong along aron atang kapachokji pachokji keklem kedam lo ke nanglitum si arpulo le lake. Lake nanglitum responsibility, responsibility lo ke lake nanglitum kapakroi pakroi kri ke. Nangli chot kalilang. Nangli along nangkacherapdun bang kethom nanglitum ri sangho dolang MLA. Halabangso nanglitum bangphli MLA angbong penta Numal Momin akehai ke alangli ke deputy speaker thulang. Nanglitum chelangpet anta, nanglitum pini arni pachok thekthe si, Karbi Anglong pen ko-an ma Karbi Anglong Autonomous Council bill kelo an, nanglitum nangpachon thekthe article 163 pu koilok, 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 nanglitum pachok thekthe, nanglitum ke thekthe kerere, nanglitum kachinine, nanglitum kapachok thekthe, ke thekthe ajoine pen nanglitum rat aphan kapamanghu abidi nanglitum klemri. Lake kaprek thangta kali. Dorsing Ronghang akehai, alangli methang pen chenglok. Alanglitum ke thekthe kerere kachinine, alanglitum rat aphan kapamanghu, rat aphan kethan tap kebai tap si rat aphan kedamtang ningkan sonsi lapuson si chongthui bom chobai bom pusi alanglitum kabor-i si labangso asai yang nangkeklem chot. Lasi jasemet pet, lasi Dorsing Ronghang akehai jongsi nanglitum jongsi theklem ekthe, chinine, jongsi thekthelo pulo tangte, tugoi. 4 Plus organization pu amen ke kejumesen ale amen kali pu lasi, labangso amen jumesen junodak labangso aphrang pali lepin pen itum ethe alam kaningje itum 24 Plus organization nam puke lake song amen kali, jasemet pet. Laso alam nangli chini iktha, chinine pin pen nangli kaprek kaprek lapu alam paklang kaprek lapu klem nangne athe 24 Plus organization pule lake song amen kali. Asdak lake nelitum kachi-ir, nelitum methang le kachi-ir tadi labangso song amen ke. Labang ke itum labangso kachesong along, labangso keklem kedam along dak song 24 sosi asong dokok pusi, hala pusi bang rat si Karbi Anglong arat si labang ke dak ke song 24 sosi pusi 24 Plus organization pusi amen nang-ir. Lasi nanglitum Hemprek lapen adunthu alam nangli kaningje ponthu, nanglitum Hemprek ke hang tangho, Hemprek hangbomlo tangho, Hemprek longledet same hangbomlo tangho, jat tangho pu nangli ningje bom. Halabangso Hemprek kehang along, jasemet pet Hemprek kehang BJP party atum nanglitum Karbi Anglong along BJP a government kapavang ke ha kecheng ahut Rajnath Singh vangsi Hemprek BJP government kevanglo pulo tangte Hemprek nangpiphitpo pu ke la nanglitum si kaningjelo ke ante. Nanglitum BJP government pen center pen Karbi Anglong vangsi alanglitum Hemprek nangpipo pu lamchak nangchipi tekang si Karbi Anglong arat ke nanglitum nangpahailo ke BJP government aphan. Pulo pulote pini arni nanglitum party isivet angbong ta nanglitum Hemprek ta tang cholong ekthedet pen nanglitum pipo si BJP party along dodun bom langlo. Bin party pen che-o boboi nanglitum. Tin Karbi Anglong anuttin kachari atum do-an nanglitum party pen che-o boboi. Che-o bobra nanglitum kaprek nanglitum pangtang thurong ta nanglitum dap klem kle gede. Athe nanglitum methang apok kajoine pen nanglitum methang akeng chekok saisi lo nanu anuttin ta. Lapen adunthu non Hemprek kehangdetji pu kaprek alam lo, Hemprek kehangdetji, Hemprek kevandetji pu kaprek alam lo, laso along abangke non abangke nangli ilitum along abangke to Hemprek ke aphi alam lo. Paragraph 2 subparagraph 7 mate Sixth Schedule paragraph 2 subparagraph 7 det kali. Akaprek kaprek ilitum Sixth Schedule to the Constitution of India halabangso ateng pen pulo tangte ilitum along kaprek kaprek atum hala ta paragraph do, kaprek a-rules, paragraph 2, 3, 4 kaprek kaprek do. Si halaso paragraph angbong pen paragraph 2 subparagraph 7 lahai ke ilitum council aphan ke ajakong nangpitang. Haladak article 163 pikok pusitame, article 163 dokok pusitame ilitum along ladak ajakong ke nangpitang, council atum a-rules kacheselam ajakong dokok pu lake bang nangpitang ilitum aphan. Pulo pulo tangte nanglitum party isivet angbong, government isivet angbong, ingni rapet angbong ta jongsi nanglitum article 163 ajoine pen nanglitum Council of Minister aphan nanglitum jongsi advice dam pidam haihe, choningri dam haihe, political pressure pithekthe, mane nanglitum political pressure pu meaning chinilang ma nanglitum. Political pressure pi thekthe nanglitum rat aphan chun, nanglitum rat ahin nanglitum chother pon thekthe. Alam paklang thekthe nanglitum People's nanglitum inghoi along dobom lang. Inghoi che-o bobai nanglitum anuttin nanglitum inghoi ningje council ningje council chari le nanglitum. Kachiriji atum aning de, bang methang apran chibidat aning kehang do bang council kachariji aning kehang atum do-ikpik lang. Ta nangtum nangpu kali tia party isi verang bong ta nangtum ingnirapet government isi verang bong ta nangtum paragraph 2 sap ke ilitum Hemprek kevan det kehelo pi kelam lo, ilitum along council aphan ajakong nangkepitang, inglong aso aphan ajakong nangkepitang, aron anta kapachokpi along ta nangtum kasiksak do, la-an ta klem ahe pu nangtum council kangni kena. Suntu koi nangtum ingninet aroi kali pulo tangte non abang ke si jatsemet pet nelitum non along kachesong, non along itum ning kangsamse kachepaklang nangkok athe abang jatsemet pet ilitum akaprek budam o thai ave. Song throk atum aphan itum thangbak be ilitum alangtum ning ke-oi dam athai ave. Te jatsemet pet song throk atum abang ke KPLT, PTCK, UPLA pen chenglok kaprek kaprek labangso song throk atum ahin pen alangtum aningkan aningkan Karbi akhei ajoine, Karbi longri ajoine, Karbi longri longpat kapaklarji ansi kapangtangji kapangchoji pu aphan pu alangtum kachesong pen pini arni alangtum hamphang achatai along an vang pen monsam van pen monsam alamdon chetoklo alangtum. Halaso monsam alamdon kachetok along ta Karbi Anglong kachingthurji aphan kaprek kaprek economic a-package vanlo, kachingthurji amo vanlo, kaprek kaprek industry establish aphan vanlo. Mesen ilitum ta ning arong, ilitum ta welcome, halaso abang ning ingsampik lapen ning aronglo ilitum. Sitame ilitum labangso peace accord along ajak clause do, halaso clause abang ning oi thai, sitame isi hini a-clause non is bisar alam non clause 2.3 along haladak abang ilitum kroidun thekthe. Haladak abang ke ilitum athe halaso clause ke lake inglong aso ajakong kapabovek, mane inglong aso ajakong kebervekji aphansi abidi abang ke ingsangso atum abidi nangkeklem. Laso apotsi hala abang ke kroidun thekthe. Lasi non jatsemet pet abang ke nelitum non along ning chepang ning kangsamse chepaklang nangkok abang ke kedamtang ning aphrang nanglitum labangso lamdon abang peace accord angdon 4 arni nanglitum peace accord che-sign pusitame, halabangso peace accord kache-sign arni, arnisi nini aphrang ta nanglitum aphan phone nang-call lang. Arnisi nini aphrang nanglitum aphan chingki lang, anuttin abangphutin nanglitum phone nang-call nangchiningridun nang. Laso aphrang chiklo jon juni aphrang nanglitum hem vang pen nangtum aphan nangtum nangchingrumpet pen nangtum nangchingki nangchethan aphong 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 nanglitum along vanglo sitame nelitum ta chini. Nanglitum keklem ning hanghe pen klem nangbor-idet tahai. Nanglitum kaprek kaprek ka-pressure pen nanglitum signature pi nangbor-i mate accord abang che-sign nangbor-i tahai. Sitame non punon punon Team Karbi Anglong ta pressure nangpi tahai. Sitame non abang ke punon punon agreement non abang ke rat aning kehang, rat atum aning kamatha, rat kar apkar-i kopima pu halabangso alam nanglitum nangthandet aphi ta, nangli non abang ke punon punon jongsi nanglitum keklem kangtungte pen jongsi klem nangkok, ba non apor jongsi a-ek nangmandet non labangso accord nangche-sign det aphi ke ilitum rat atum rat asi angtong atum lapu dipjoi ta chokpo ma. Nelitum dojoi ta chokpo ma. Nelitum sangkok ta chokpo ma. Lasi halabangso along abang ke nanglitum klem kangtungte punon kabadu bidi pen punon sitame ilitum punon punon Karbi Anglong along abang Karbi Anglong arat atum aning kehang ateng pen kalidetlo. Hala ke aning kehang ke helo pi kelang lo. Itum inglong aso ajakong nangpabop mate itum Karbi Anglong Autonomous Council ajakong nangpabop arokom abang ta non itum theklonglo. Hala chot ta kali, North East angkang along tribal areas ko-an ma kedo asitin a-tribal atum ajakong kapabopji, halabangso angdeng abangsi itum non theklong. Lapen asitin tribal areas atum representative atum kaprek kaprek kacharli, kacharli ariso ejang non abang labangso pu ta kaprotest ji pu aphan ta itum birta long, kachesik mek lason do pu ta itum birta long. Lasi non abang ke, lasi halaso along abang ke non athepi abang ke song throk atum aphan itum kaprek lapuson ning ke-oi, ning keso lapuson ave alangtum monsam vanlo, lamdon chetoklo package, ning samlo sitame clause 2.3 abang ke alangtum chepakeng nangji, lapen alangtum labangso aputhak abang kamatha par 6 alangtum labangso abang ke che-en nangji pusi nelitum kamatha. Kali pulo tangte nanglitum jongsi un-e pulo pu asonte, nanglitum along halabangso reservation keklem piji Karbi Anglong aphan 100% reservation keklempi ajakong jongsi ave pu nanglitum klemkledet ot tu dothujoi nangji pulo. Te non abang ke, ilitum abang ke paragraph 2, subparagraph 7 abang ke aber bikok dongthip berthip si non abang ke open to all kebipi pu ke lake aron masi lake damde. Penang atum abang pulo population influx nangbatbomlo. Population influx nangbatbom pusi non abang haladak ke reservation jongsi bibe pulo itum kanahok dokokji pusi pu. Isi alam lo, ilitum non abang paragraph 2, subparagraph sa pachunchedet amat non ilitum along jongsi halabangso reservation aphan besi ningkan ingkoi thomkep hisa lapu dambom pulote to, representative ke hadak council along kangni ke Karbi si ingnipo mane. Sitame haladak jongsi non ason aningkan man parok atum jongsi kengsang atum asuri suri asuri suri amonit nangbat pulo tangte, representative ainghoi along ingni lok sa hala ke parok amonit si nangmanpo ke ante lake. To ta kopisi ale dolang. Lasi nelitum ahin pen kaningje kangtung, nelitum ahin lam klar kachipi kangtung abang ke, jatsemet pet, nelitum abang ke, halabangso ilitum labangso paragraph 2 sapai paragraph 7 jongsi chunche tik ke ilitum jong hele reservation klem pusitame ilitum population influx lake khang-un-e, halake ilitum atovar kali. Ako lake council ajakong karkan pame lapen ilitum along council atum along ajakong dokok, ilitum aron atang dokok aphi ke Article 163 aputhak ilitum political pressure chipi theknei, alum chepakroi theknei. Jongsi chepakroi thekthe pulo tangte nanglitum do-an council kachari Team Karbi Anglong atum nanglitum arpu pen chesun tukoi, bang keklemji atum aning hang dolang. Lapen jasemet pen non alom nelitum keklem kedam, non malom nelitum keklem kedam ning kangsam si chepaklang. Halaso ning kangsam si chepaklang ke amuka 24 plus organization, amuka kaprek kaprek asong pen ke chepaklang jo, lake ilitum chepaklang labang ke rat aning kehang, rat ase kangtong, rat atum akemang ase si itum pirthe sa kapachethang, pirthe alam labangso kapale. Lasi non pen halabangso rat ase angtong aphan keber thipji aphan ning oi meme, ning duk meme, nelitum kechokche ke, langnak nelitum kechokche ke khei aphan karjapi, khei aphan kachesongpi, khei aphan pajok vang nangpo abidi halaso keklem jat itum ka lamthe isi rat ase angtong chepaklang ajoine pini arni nelitum keklem. Roton Terang, akehai Roton Terang, neli Litsong Rongphar, akehai Angtong Ingti Kathar, akehai Avinash Ronghang, akehai kadokave aphan nelitum ajo phirlo, do setset, thak setset, nangkapari ehem erit edon arap dethe, asitin a police station, asitin outpost along nelitum aphoto, nelitum amohor, nelitum agari number kelo ka-circulate, lapuson itum kachehik longlo methang khei isivet angbong ta. Non abang ke ilitum ke komane apran armut det athek sose, komane apran pathilot athek sose, komane aphan apran padamjui athek sose, non ilitum nang-eklem. Lasi halabang ke kaprek kala kethang ta kali. Ilitum rat ase angtong abang mo non phit ta ilitum nangkeber hetji, nangkedip joiji, nangkedongsetji abidi si lake keklem. Lasi labangso abang ke bidi kanglim ke nangklem bom apot itum rat atum abang ke anatin arjap thip nangji, do thip nangji, chesong bom nangji, ilitum akemang kopima itum inglong aso atum halabangso safety ajakong chelong thot thit tik abang ke chesong bom nangji, bar bom nangji lapen kap bom nangji. Lasi athepi abang ke nelitum ahin pen ke kaprek kaprek asong alam ke chipudam-e, the itum clause 2.2, clause 2.3 abang ke che-envek nangji, lapen halabangso che-en-e tik ke itum sangkok ke, lapen paragraph 2 7 chunche tik abang ke sangse chunvek nangji, hemprek le longlok pusitame paragraph 2 7 lahai abang ke chun nangji. Athe hemprek aphan abang non labangso armung alongsi hemprek kachesong, hemprek aphan itum kopima keklem kedam kachesong ponji, kopima keklem kedamji ma itum chesong pon nangpo, lapen klem pon nangpo. Lasi party isivet angbong ta Dorsing Ronghang akehai lapen Team Karbi Anglong kachari atum do-an atum sitame nangtum party isivet BJP government arnisi arni hemprek nangpipo pu lamchak nangji pitekang detsi na Karbi Anglong along ke BJP government pabanglo, Karbi Anglong arat thurpak si. Si non abang nangchongthuidet, nangchobaidet ason theklonglo, hemprek ke helo piklam Article 163 padokok pu paragraph 2 sub sa pachonchedetlo, pachunchedetlo. Si halaso ma non abang ke nanglitum jongsi un-e thekthe pulo tangte jong counseling hoi ingnikri nangtum